Horas ma dihita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hatan itu hata jumulu mahita martangiang. Hasini roha madihamu doho dame na siya debata ama doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata daga beturpuk jamita di pertanyaan di bagasan tikion tersurat do di sada Tesalonik 5 ayat 12 sahat 24. Hujaha majo hata diturpuki di tonga-tongata laos tapeti hukma di bagasan rohat tabi songonomma didok. Huele-hele kami mahamu ali akkadungan taddahamu ma akkana makalujaho kamu akkana manguluho kamu marhite-hite Tuhani rodi akka napai ngotok kamu sangap situtuma rajumi hamu nasida mardongan holong ni roha ala ni ulaun nasida sai mardame mahamu sama hamu alai huapoi hami mahamu aliak kadungan sai paingot tamuma akan sumaradat apuli hamu ma akasioti roha aju hamu ma akan nagale labas marohamuna dopak saluhutna mata-mata hokamuma asa unang di balosom manang isi naroa balos minaroa nadenggam ma pareyahi hamu toktong nak sama hamu nang tusaluhut halak toktong ma hamu marlas nyeroha unang masa di hamu martangiam madok moleate mahamu siala saluhutna ai ido di pangido de batasya kamu marhite-hite Kristus Yesus unang itopi hamu toddi unang learo hamuna di panori rangon tak kasih hamu masaluhutna nadengganima tiup pamu pasidik kamu ma nasarumang ninaroa di parbadia di bata pardami mahamu gabe sudenggan jalai ramoti mato dimuna nang roha nang daging asa ias sohasurahan di haroron itu hatta Yesus Kristus haposad doi bana namajo hamu sai pasauton na doi ima sahakna donga saha porsiaon di bagasan tu hatta Yesus molo tongok kita manuhor barang elektronik ne baru tadok majo songon handphone, televisi, manang akan asing. Somalna saya dong do diselipon di kotak nai buku petunjuk pemakaian. Artina riko doi di parrohahon unak salah menggunakan. Tarsongonido nang ngulu hak Kristenoni. Riko do aka petunjuk mana nasihat-nasihat praktis. Asa Jupang ngulu nahbar tulomo ni rohani Tuhani. Domutusido nang najupak kita diturpukon. Macariko do parrohahonon ni halak Kristen na dihuria Tesalonik ditikii. Songo dia manasida bersikap dohok marparangin adenggan di tonga-tonga ni parhuriaon nang di tonga-tonga ni masyarakat pe. Diuji si Paulus do manoraton piga-piga akasi pengok nadenggani manang nasihat-nasihat praktis songo dalan maka molatehon akadenggan basa ni Tuhani jala asa mardalan huriai di lomo ni rohana jala akasi pengoti dada holan narikot di huria Tesaloniki alai gebisi paingot manang nasihat-nasihat praktis nama ce argado itong naikon si parrohahonon ni ganup halak Kristen nang dipartikyata sinuaingon akadia me naparjulu maparsangapi manang menghormati aka pangulan ni huria na manugunugu ngulu partodion donga saha persiaon ditikii adong dope Jupang ni si Paulus siya tonga-tonga ni halak Tesalonik naso menghormati aka pangula ni Huriana
na manguluhon na sida di panugunuguan partondion. Nian tardo ibaru dope ha Kristenon ujui di Tesalonik. Jala torok dope sian na sida mangulu hobar tuak kahagiot na sabing. Tagad diarahon aka pangulani hure na sida asa mangulu di bagasan Kristus, torok dope na madaw jala bersikap kontra tuak kapangulani huria. Mangihuton si Paulus patuk do parsangapan aka pangulani huriai na manugunugu na sida tu hadengganon ima ngulu di bagasan Kristus. Manak songo dia pe strata ni pangulai naing masangapi dirajumi mardongan holong ngiroha alani ulaun na sida. Ido naking natabege di ayat 12 saat 10 tului. Taddahamuma akka nama kalujahok kamu. Akka nama nguluhok kamu merhite-hite Tuhani. Rodi akka napai ngotok kamu. Sangap situtu marajumi hamu nasida mardongan holong iroha alani ulaun nasida. Jadi tarsongon pelatih ni sepak bola paning. Adik pe dang pelatih nai na bermain di lapangan, apalagi mencetak gol, alai tanpa arahan ni pelatih, mungkin kesulitan do AKP maini monang. Tarsongonido nang gobaran ni akka pangulan ni huriai. Ditugu-tugu do ngulu partodion ni huriai. Asa saya totong merdela di hasitongan ni debata. Alani patut do parsangapan akka pangulan ni huria. Jala didukung ma akka na mamaritahon hata ni debata. Taingok ma hata ni tu hata Yesus. Na majako panurirang ala targoar panurirang dapotan upa panurirang. Na majako partigor ala targoar partigor dapotan upa ni partigor. Na painupon aik tabar satahu tu sahalak sien akka namek meton ala targoar sisiaku ibana na tutu si tutudo na hudokot tuhamu dang namago upana. Matius 10 41 1 42. Na paduahon rap maparyahi na denggan donga sa porsyaon dipaingot Apostol Paulus do huriai songon natabigi naking di ayat 14 sahat 15 muluadong akka pangalahon na sumaradat ima akka na sumaratur na tuis na sumarhapatunon denggamma dipaingot manang dipisang asa unang didak dati bemuse manang asa bertransformasi sian akka pangalahona naso maradati dungi mangapuli akka namura ganggu haporsyaonna songoni nang akka hagaleon baik secara perdagingon nang partodiope ikom merpengaju asa tugu posnya rohana tutuhani unang madabu tu padilian dipaholang ma unang adong akka tindakan mamalos naroa balos ni naroa ala diteluhom mapangalahon naroa manang najahati merhiti ulau nadenggan sadok mersiadu maparyahi akan nadenggan rak majaga habadiau ni huriai aitu sido hita dijo jala ido di halomohot Tuhani napatuluhon toktong marlasnya roha martangiang jala maddok moliate. Donga saha porsyaon disosoi si Paulus do akan aporsyai asa manotong marlasnya roha. Ima marningot halwaun nasiat tuhata Yesus Kristus. Jalaido ujahan nilasnya roha ni akan aporsyai. Dada arta manang sinamot dohot akka parsatokinan na deportibion ujahan nilasnya rohata. Alai ala panubusion ni Tuhanido. Asadang tergantung tu situasi manang kondisi ni pernguluon ujahan lasnya rohan ni halak Kristen. Alai ala halwaun naong binasa basahon ni Tuhanido.
Ido nang naniodolhon ni Apostel Paulus di Filipi 4 ayat 4 na maddok. Marlas ni roha mahamu totong di bagasa Tuhani. Hulahima maddok marlas ni roha mahamu. Laos domu tulas ni roha ima muse aso nang lupa halak Kristeni marsaur doho Tuhani. Ima marhite naringgas martangiang. Songo pamatangon nekot terus do butuh di si panganon do si inumon. Songonima nang partodiotai. Ikor ringgas do marsaur do Tuhani marhite partangiangotta. Dungi patuduhonon niya kana porsia ima muse ngulu nagirgir maddok moliate. Ima songot tada denggan ni parsauran na do Tuhani. Marhite na marningot akka dengan bahasa ni debatan nong sahat dinguluna. Ati penian di pardalanan ninguluon dak say mulus holam madai akka las niroha. Alay si patro tong ikko mamulus akka napatubu arsak. Alay di rumang ningulu na marragami jala di namarningot akka dengga bahasa ni Tuhani naing totong ingot halak Kristeni maddok moliate. Marhite ak kapabahenan na tau pasangapon Tuhani. Namangihut unang ditopi toddi ni Tuhani. Naseradi mangatoy gaduk mulutta. Molo dipake hata itop songon na tabiginaking dia sa pulisiyai na martudu-tudu doi tu pangulaon ni toddi probadia na somal dikobarhon songon api. Jadi tu halak na manulak toddi mangula di bagasang nguluna tudus doi mangitopi toddi di nguluna. Isarana manulak akka parbui ni toddi di bagasang nguluna. Songon na bui tajaha di Galatia 5 ayat 22. Alai Apostel Paulus maddok unang maitopi hamu toddi. Alai loas mamangula mengarahkan manguluhon jala mabuang nguluon tulo moni rohani Tuhani. Unang lea roha di hata ni debata manang di panuri rangon. Alai naing matotong dijakon jala dihaposi. Dungi ditakasi masa luhutna. Ujilah segala sesuatu. Lapatanna asa jelihita songon halak Kristen laho membedakan dia ma akapoda na hobar jala na maralo tuhatan ni Tuhani. Dia manekon si redutatta jala si pasidingotta. Laho majamoton habadiaon ni huria songon pamatang ni Kristus. Di pasiding ma akka ulaon naroa. Alay ditiup jala diulama akka nadenggan na hobar tulomo ni roha ni Tuhani. Songon na tepetihut dia 20 sahat tu 22 nakaning. Akaima deba si paingot manang nasihat praktis manang petunjuk na mace arga si parwahonon jala si ulahonon ni saluhut halak Kristen atong tapangido magugo siya Tuhani laho mangulahosa jala tapasaha mangulutta tu pangaramotion ni Tuhani asa totong badia ngulutta so hasurahan tidak bercacat sahat tuharoro ni Kristus imuse. Amin.